Haino hai kwrak sal diporo TR01AA 1804 marini khungsa auto malkhung bai thutaijagwi thwimrakjak Baigasri Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk. Patimungni yagulo logi logino Madhupur sakham nogo tubui phaikha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala Hapania sakham nogo. Patimung kwrak sal diporo Madhupur thanani Madhur hati lamao. Nogo kiphilmani lamao haino hai manwi rwkanai auto malkhung bai thutaijagwi thwimrakjak bisi 44 umorni khoroksa hamjwk. Bini mung Baigasri Debbarma. Tongthai Madhupurni Dokhin Madhupur amchaio. Patimungni yagulo logi logino Madhupur sakham nogo tubui phaikha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala Hapania sakham nogo. Koktwmao saimankha, kwrak sal diporo overload khe manwi khwnwi twijak Madhupurni simi Madhupur thana road phaising thangnai TR01AA 1804 marini khungsa auto malkhung. Madhupurni Dokhin Madhupur amchaini Baigasri Debbarmano thutaimani bai orono lengwi thangkha o hamjwk. Aboni yagulo khungsa phalnogo thangwi thutaikha o auto malkhung. Obo bai bai thangkha bini phalnok. হাট বাজার ছিল, তার কারণে থানা রোডে প্রত্যেক দিন বাজারবার দিনে প্রত্যেক দিন একটা গাড়ি বোঝাই করে মাল নিয়ে আমরা মধুপুর বাজারে আসে। তারপর আসার পরে আপনার গাড়িটার ভিতরে ওভারলোড মাল ছিল, হঠাৎ গাড়িটার পেছন দিকে ব্রেক মিস অইয়া একজন ভদ্র মহিলা মধুপুর বাজারের মধ্যে আহত হইছে এবং একটা রেস্টুরেন্ট একদম ভেঙে চুরমার হয়ে গেছে এবং সবাই মিল্লা ওই মহিলার বাজার, সবাই বাজার সমিতি সবাই মিল্লা এবং মধুপুর বাজারের সবাই সব কিছু সবাই দইরা তাই দেখো মধুপুর হাসপাতালে আনা হয়েছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আরক্ষা দপ্তর আইছে এবং মধুপুর বাজারের ব্যবসায়ীকেও সবাই এখন আছে। এটা মধুপুর বাজার তো না? মধুপুর বাজার থানা রোড। থানা road. Patimungni yagulo logi logino bono Madhupur sakham nogo tubui phaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala Hapania sakham nogo. Bureau Report, Chinkhorang.